pini nilitum ladak press meet kang ni nangko kalam thia bangke nilitum 191 LP teacher satum 12 months lo salary kelongle det alama bangke nilitum SIO bang non puanta chunun ilang kiklem tang kaduka we 18 months lo chiklo joner keplo kiklem sitami pini arni antami nang chun pion edet ta thesi pinia bangke nilitum kisung pen ajok sila ladak press meeting ni nangkok lo nilitum aphan appointment nangi pilake 15 April 2022 CM Sir Dr. Himanto Biswa Sharma alangli wang sinilitum aphan appointment bang nang pilo lapende da phi nilitum duty che join lo so phi chiklo jon truck provisional salary bang ke nilitum longlo lapende da phi bang ke nilitum non pu anta salary bang ke longle detlo total ke ningkani si pleng atlo so chiklo pen ke ama sinilitum duty ke klema bang tami pena asik saklo ke dam nang ke nilitum arni wang ta nilitum dam lo pini sitami nilitum duty che klem tang et pen sinon la dang kang ni lo lapen ke nilitum labang so kasik saksi nilit nanti ha tiga dam nang tarni wang lo online attendance tambe nilitum arni wang si ka chipinang lo la si kedam ke wang ta helloving dum ta do la pen ke la kedam ke wang affair abharans tambe nilitum avediat tilo ka churami anda churam thailo ka churama thayan ta non bank ke avediat lo la pen ke hem along family si tambe ka chilang ta pina nilitum sung lo kisukyun ele do pusami chilang mo vediat lo nilitum bank ke lasi nona bang nilitum ladak nang litum aphanang chophanang koklo nang hangnang koklo nilitum kisung alam kachethan yal aphansi lasi lanar ni penta nilitum bang ke akam chun pobon pusi inghong bom ning chithe pensi do bom lo sitami pini arni antami akama bang nang chun pipe dia ta thesi pini la bang so press mi ta bang nilitum ingni nang koklo lasi nang litum media hoi pe nilitum kachuning rikang tunga bang ke Karbiang Long Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Ronghang nilitum matter prabjin pe nage solve pia phan nilitum labang SIU approval labang prabjin pe nage palong pia phan nilitum phan nang cherap pivek thanang cherap tun vek thapus nilitum chuning ring tunglom lapen ki aki hai Richard Tok B education EMKAC alang li phan stam alang li jakong do an pe nilitum kam nage pachun pija phan labang so kisung pe nilitum phan nage pajogri phan alang phan stam nilitum chuning ri padi cream lo lapen ki DMC medam lapen PD long ke claim ke theki dinga tum anstami kaduka wi nang cherap nang chitodun pe nilitum labang so SIU kambang nang pachun pi theki jia phan si nilitum ahin kaduka wi 191 that LP teacher se hin pen chuning ri lo kardom media hukol jiman yad ahise amar problem tu bukhyo janibo karne tapse moi etu appeal koribo bisarim amar Sintu baideo kole je amar 12 months per salary hua nai amar SIU kam hua nai 16 months hoi gol to moi amar council authorities higher authorities plus amar PED department plus amar state administrative jun amar etu SIU kamor kane responsible ase tahantak moi etu appeal korim je amar kam tu আপনার লগে অলপ হনকালে কৰি দিলে ভাল কাৰণ কি আমি উইদাউট স্যালারি 12 মান্থস ডিউটি কৰি আছো নানা ধৰণৰ আমাৰ প্ৰবলেম আহি আছে ফাইনান্সিয়াল ক্ৰাইসিসটো আছে হেতু মানে আমি এপিল কৰি প্লাহে ইয়াত আহিছো যে আমি সবে এপিল কৰিছো যোন ইয়াত ৰিলেটেড আছে হেতু মানে আমাৰ কামটো সলভ কৰক আমাৰ প্ৰবলেমটো অলপ চাওক সাপ্লাই যিহেতু মানে আমাৰ কামটো হনকালে হওক আৰু হেতু থ্যাংক ইউ কিছুমান তুমকে লা আনিংগে মানে বেংক soima salary long lo mat regular long po putin kok ma bank mental loan chu en krai lo kisuman tumke gari ki chu en tum ta do lalo la se alai bank tumke bang nili tum salary long le pu nang chini dun e la tumke lang tumke la si la tum han ke ko son ma nili tumke en nam ke joy la son thot ke joy wan la tumke hodai ta achik lo chok lo apor chok lo pute alang li tumke alang litum han ke litum chipi dam vek nang non son aningkan salary long le te la hai bank tum han litum ko son la chitu dam po ke bank tum ke alang tum kam lo je la tum ke achik lo chok lo bute nang che hang vek po la so nang che hang long ni litum han hodai ta bank pen phun nang call kisuman tum han ke la son ke ther ta dolo je legal notice nang le po nang litum aningkan EMI chipi pe ke kisuman han ke loan gari finance pen ke entum han ke gari nang endat poputa bang dolo la si nilitum kisung tactic lo la si ni la media through di pen request nang tung ke nang nilitum la 191 teachers atum kisung alam bang la kethe ki ding atum han nang pale pidam te mate ha state level anang pangdak pidam te churu ikparji ka do